Hmasa bik ah na min na hun kan chim kho hnga maw? Ka min cu Thang Hlun a si. Atu ah hi Hakha khuachung dem tuahnak ah cozah lei in timhlamhnak an ngei i hi hi kong ah cozah he nan i chimhchawnhnak na hun kan chim kho hnga maw? Kan chim khawh ko hna lai. Hi hi kong hi 2019 November thla ni 27 ah a hramthawk bik ah khuathar ziahziah ka zung ah an rak kan auh i mah lio ah hin dem kan tuah lai i nan hna kan tlakpi ko u tiah an rak kan ti. Nan lo hi nan kan thawnpiak ko lai ee tiah an rak kan ti. Cu lio ah cun kan rak duh hrimhrim lo. Ah kan pawcawmnak a si i hi lo kan tuah lo a si ahcun rawl lo in pei kan thi lai cu. Ca cun kan duh lo ee tiah kan ti. Kan ti dih hnu ah an duh lo i an kan nolh chih lengmang i Hlutdaw zung ah vui thum tiang an kan auh. Vui khatnak an kan auh cu thonghnih kum 20 July thla July thla ni 11 ah an kan auh. Hi kan duh lo tiah kan ti ṭhiamṭhiam. Kan duh lo kan ti lengmang ko bu ah an kan nolh chih lengmang i ca zong kan ṭial. Hakha zung kip ah ca zong kan ṭial kan pek dih. Vui thum tiang kan ṭial. Cu dih hnu cun Naypyidaw ah Bahu tiang phan lakin ca cu kan pek. Win Myint he Tamada Win Myint he cun Daw Aung San Suu Kyi he mah vialte zong cu kan pek dih hna. Hi kan duh hrimhrim lo mi cu kan ngol piak ko hna seh tiah kan ti. Cu pinah cun kan pawng hrawnghrang i ummi vialte hi mah ti nganpi aa dil tikah hin a cim dih ding a rawk ding a si tikah hin an thin a phang dih cio i kan duh hrimhrim lo tiah an ti i mah hihi tidil hi cu a si kho lai lo tiah an kan tipi cio i mah ca cun minung 120 ring lo nih kan duh hrimhrim lo tiah sen an thut dih. Cozah bahu cozah he caṭialnak nan ngeihmi ah hin bahu cozah lei nih hin hi nan ṭialmi kong ah calehnak an in ngei hna maw? Calehnak zeihmanh an kan ngei lo tu tiang cu. Asiah Hakha cozah nih hin tah nihin ni tiangah hi nan lo vialte nan lei vialte siseh nan ngeihmi pawl hi chiatak cang u kan in ting hna tinak theihternak ca an in tuah cang hna maw? Ca ngaingai cun an kan chuah rih lo. Asinain an kan rat hnawh i naite November thla ni 18 ah khan an kan rat hnawh i mah ahcun nan area khoika hrawnghrang dah a si timi hi an kan hal i an kan an kan zohpiak i Zawce zung ah kan pek hna lai ee tiah an kan auh ṭhan. Vei ah zung ah Hlutdaw zung ah an kan auh ṭhan i kan kal duh lo. I an kan auhnak sullam cu Zawce pek ding kha thanh an kan duh ruangah khan a si i kan kal duh lo. Zawce cu tawh zeizah dah pek ding tiah an in ti hna? Zawce cu leituang hi eka pakhat ah ting 50 an ti. Cun ngakan hi eka pakhat ah ting 50 an ti ṭhiamṭhiam. Cun thlam ṭhialnak ah thlam ṭha deuh ting 50, thlam chia deuh ting 30 tiah an kan ti. I tahchunhnak ah atu hika vialte hin leikuang lawng si loin lo tete an um pah hna i hi pawl hi tah a lo a leikuang le thlam le ngakan lawng maw zawce pek ding an ti a dang hmunhma pawl tah zawce pek ding an ti maw? A dang hmunhma pawl cu zeihmanh zawce pek ding an ti lo. Leituang le ngakan lawnglawng cu an ti. Cun tah hihi dem hi Ekah zeizah kau dah a si lai i zeica setset ah dah kan hman lai tiah an in ti hna? Eka 200 a kau lai tiah an kan ti. I mah hihi kaa dem kan tuah a si ahhin cun tourist pawl zong an ra lai, khualtlung kal hi tampi an ra lai i Hakha ca hin vun-nguai a ṭha tuk lai. Hakha hi a ṭhangcho lai tiah an kan ti. Hihi dam he pehtlai in nangmah nih na ngeihmi na hmun na lei siseh zeizong ah hin ekah zeizah hrawng dah sungh ding na ngeihmi a um lai? Ka lei hi eka 2.5 hrawng a si lai i. tlanglo he ngakan he a dihlak te ah eka pasarih hrawng cu si ko lai. A si ahcun hi dam he sernak he pehtlai in nangmah nih tah na ruah ning mipi sinah kan theihpi cio hna seh ti na hmuh ning na hun kan chim kho hnga maw? Mipi nih zei kan ti hnga rak kan bawm ko u timi hi kan duh. Zeicahtiah Hakha zong hi a rawk dih ding a si. Khualei sianginn tiang khin a rawk dih ding a si tikah hin a ṭhathnemnak zong hi pakhat hmanh a um lo. Zapi khuanu khuapa sin kan va len kan va vah zong ah a ṭhatnak hi hohmanh nih an hmu cio lo i ṭih a nunnak lawnglawng kha an hmuh cio tikah hin zapi nih hohmanh nih an duh lo. Ngol ko hna seh law tiah an kan ti an kan ti cio. Caan na kan pek caah kan i lawm. A hmasa bik ah na min na hun kan chim kho hnga maw? An chimh hna lai Daw Maggie ka si. Hi nawi nan umnak hi a sau cang maw? Nawi kan umnak hi kan pu kan pa chan in kum zaleng kai a si cang. Hi nan umnak nan hmun hi eka zeizah hrawng dah si lai? Eka pakul hrawng a si lai. Hi nan hmun vialte ah hin zeizei dah tuah nan tuahmi a si? Kan tuahmi hi sasuma hei ti, metei hei ti, mah cun anṭam dum hei ti kan cin kan thlakmi thingthei pawl hi tam ngaite kan cin. Hika zawn nan pawcawmnak si bantukin hika hi kum khat ah hin zeizah hrawng dah hika hin nan hmuh khawh lai tiah na hun kan na hun ruah khawh hnga? Mah nawi kan hun hin kan hmuhmi hi ting zahnih man hrawng cu kan hmuh. Hi dam kong he pehtlai in cawlcanghnak tah nan ngei kho maw? Cozah nih program an suaimi chung hin cawlcanghnak nan ngei kho maw? Zeidah nan tuah khawhmi a si? Cawlcanghnak kan ngeihmi hi kan tuahpiak hrimhrim hlah u tiah ca zong kan ṭial. Duhlonak zong kha tiah zung zongah khan kapi te ah khan ca kha kan ṭial i ca zong kan pek hna. Cun hi kong he hi dam kong he pehtlai in acozah sinah siah mipi an zohtu hna sinah zeidah cah na duhmi a um maw? Mah nawi dam nawi kan lo hi vei kan tuahpiak hrimhrim hlah u. Zungzal kan pawcawmnak a si caah kan siang hrimhrim lo tiah kan tuahpiak hrimhrim hlah u tiah kan nawl hna. Caan na kan pek caah kan i lawm. Aw, eh, ka lawm ve. Keimah ka min cu Than Khar Cung ka si, Hakha khuathar. Nawidang kong ah hin tlawmpal te vun chim ve ka duh. Kan u le nih an chim cang ko natein a hramthawk bik ah khuathar khuabawi hlun U Ram Lian nih nawi lei neimi le ram neimi vialte khuathar ka ah chuak u a kan ti. Kan chuak hna i mah ahcun hodah um ti ahcun Pu Ram Lian le Pu Tlau Cem le Pu Ngun Vung an si. Mah ahcun zeidah an kan chimh ti ahcun hi dam tuah ding a si i hi dam tuahnak kong ah hin Vice President Henry Van Ṭhio nih lo nei pawl va tong tuah hna u an hna tla maw tla lo tiin an kan chimh. Lo nei pawl nih kan vun chim cio tikah a hna tlami pakhat hmanh kan um lo minung 30 hrawng kan si. Hna tlami pakhat hmanh kan um lo i cuticun a dai rua lai kan ti hnu ah Hlawtdaw zung ah an kan auh ṭhan. Hlawtdaw zung ah cun an kan auh i mah ahcun an kan timi cu nan caah pei ṭha tuk cu yawce kan in pek hna lai tiah an kan ti. Cun yawce cu Kawlram upadi ning ahcun eka khat ah ting 15 a si i sinain nan pawcawmnak a si caah nan naa tuk i ting 50 in kan in karhpiak hna tiah an kan ti. Cu zong ahcun ahohmanh nih a siangmi kan um lo. Cu dih hnu ah an kan auh ṭhan. An kan auh ṭhan zong ahcun siangmi hohmanh kan um lo. A voi thumnak an kan auh ah hin zeitindah an kan ti rih ti ahcun nan sian lo zongah cozah nih an in ting ṭhiamṭhiam hna lai. Cucaah cun yawce tu hi nan duh deuh ning um maw chim tuah u an kan ti. Cu zongah cun a siangmi kan um lo. I hika chiabur ral le lo nei pa nih bia pakhat a hal hna. bia pakhat a halmi hna cu a si ahcun Jose hi inn khat ah lo khat ah ting thong khat siseh law ahodah a kan pe lai, hodah ṭawan la lai tiah a hal hna. Mah ahcun ahohmanh nih ṭawan ka la lai ti ngammi pakhat hmanh um lo. Cu ahcun Pu Zo Bawi nih a lehmi cu Yoce cu atu ah inn hmun eka 670 le ti leng kan zorh lio cuahmah a si. Mah cucu a chuak chom in kan in pek ko hna lai tiah a leh. Cuticun kan ram hruaitu le kan bawi pawl nih Laimi caah khua an khang timi kha mipi sinah ka vun chim duh fawn. Cun an dil taktak ko a si ahcun kannih lo ngei pawl cu rawl lo i a thi ding kan si caah Hakha mipi nih nan kan chuah hnawh i nan kan bawmh a hau ko lai ti kha atu in ka rak in sawm cia hna. Cu vialte ser ka lawm. နွေချောင်းစေတမန်တည်ဆောက်ခြင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးလာရောက်မေးမြန်းကြတဲ့မီဒီယာများအပေါ်ကျမပထမဦးဆုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့ပြောချင်ပါတယ်။ကျမကလေပိုင်ရှင်ဦးညှောင်ဘိရဲ့အမျိုးသမီးဒေါ်စုံထိုက်ဖြစ်ပါတယ်။အဲ့ဒီလေကွက်ကိုကျမတို့1920မှစပြီးလေကိုထွန်ရက်ခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်။အနှစ်100ကြာခဲ့ပြီးတစ်နှစ်မကြံဘဲနဲ့ကျမတို့မိသားစုမှအဆက်မပြတ်လုပ်ကိုင်ထွင်ရက်ပြီးစားဝတ်နေရေးအတွက်အားကိုးအားထားရသောလေယာမြေဖြစ်ပါတယ်။အခုမှတော့ကျမတို့အဓိကခိုးလှုံရာဖြစ်သောလေယာမြေကိုအစိုးရကစေတမန်တည်ဆောက်ရန်ဆောင်ရွက်နေပါတယ်။ဤလုပ်ငန်းဆောင်ရွက်ခြင်းကြောင့်ကျမတို့စားဝတ်နေရေးအကြီးအကျယ်ထိခိုက်နစ်နာဆုံးရှုံးမှုများနှင့်ရင်ဆိုင်နေရမှာဖြစ်ပါတယ်။လူကြီးမင်းတို့လာရောက်ဆွေးနွေးညှိနှိုင်းတုန်းကလည်းကျမတို့မိသားစုမှသဘောတူခြင်းမရှိခဲ့ပါဘူး။အခြားသောလေပိုင်ရှင်များကလည်းသဘောတူခြင်းမရှိခဲ့ပါဘူး။သဘောတူတယ်ဆိုတဲ့လေပိုင်ရှင်များကလည်းလူကြီးမင်းများအချို့မှအတင်းအဓမ္မသွေးဆောင်ဖျားယောင်းပြီးနားမလည်ဘဲထိုးခဲ့ခြင်းဖြစ်ပါတယ်။တကယ်တကယ်ကြတော့သူတို့လေယာမြေကိုနှမျောတတတနဲ့မခံမရပ်နိုင်ပဲဖြစ်နေရပါတယ်။ယခုလူကြီးမင်းတို့ချင်းဝဲမှရေးထားရသောစာကိုကျမတို့ဖတ်နေရတဲ့အချိန်မှာလေပိုင်ရှင်များအကြီးအကျယ်စိတ်ထိခိုက်နေရပါတယ်။လာရောက်သောအချိန်တွင်ပွင့်လင်းမြင်သာမှုမရှိပါစေတမန်လောက်မယ်ဆိုတာလည်းမပြောပါဘူး။စံဘလောက်ထွက်တယ်ဆိုတာကိုပဲမေးမြန်းခဲ့ပါတယ်။လေပိုင်ရှင်များအခြေခံလူဒန်းစားများအတွက်ဘယ်တော့မှသဘောတူမှာမဟုတ်ပါဘူး။စေတမန်တည်ဆောက်ရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့လူကြီးမင်းများအားလုံးကိုအသိပေးချင်ပါတယ်။ဟာခါမြို့လူထုအပေါင်းတို့ကလည်းသဘောမတူတဲ့လူအများကြီးရှိပါတယ်။ဟာခါခေါ်လိုက်နေလေတဖာလုံတောင်မဝဲတဲ့တအားနီးစပ်နေသောဟာခါခေါ်လိုက်ပျက်စီးနိုင်ပါကြောင်းတင်ပြချင်ပါတယ်။ဘယ်တော့မှဒီလေယာမြေကိုကျမတို့ဆွန့်လွတ်မှာမဟုတ်ပါဘူး။လူကြီးမင်းများမှအလေးအနက်စဉ်းစားပေးပါရန်တောင်းပန်ပါတယ်။ NLD အစိုးရခက်တပ်မတော်ကတင်စီခဲ့တဲ့လေယာမြေများကိုတောင်ပြန်ပေးနေတဲ့အချိန်မှာချင်းပြည်နယ် NLD အစိုးရကဘာဖြစ်လို့အသက်မွေးဝမ်းကြောင်းပြုတ်နေတဲ့လေယာမြေကိုအတင်းအဓမ္မတင်စီနေလေလို့ယူတာပေါ့လောက်ကင်နေတဲ့လေယာမြေကိုတင်းလို့မရပါဘူး။ຫນွေချောင်းစေတမန်ရေကာတာတီဆောက်ရန်ကတ်ကွက်စာကိုကျမတို့လေးပိုင်ရှင်များအားလုံးမှ 13 2020ရက်နေ့တွင် ချင်းပြည်နယ်ဝန်ကြီးချုပ်ထံ၎င်း23ခုနှစ်2020ရက်နေ့တွင် နိုင်ငံတော်အတိုင်ပင်ခံပုဂ္ဂိုလ်ဒေါ်အောင်ဆန်းစုကြည်ထံ၎င်း4 9 2020ရက်နေ့တွင် နိုင်ငံတော်သမ္မတထံ၎င်း10နှစ်10 2020တွင်တိုင်းရင်းသားအခွင့်အရေးကာကွယ်စောင့်ရှောက်ရေးဦးစီးဌာနသို့၎င်းလေးကြိမ်တိုင်တိုင်ကန့်ကွက်စာကိုတင်ပြခဲ့ပြီးဖြစ်ပါတယ်။ဒါပေမဲ့လူကြီးမင်းများမှ စဉ်းစားဆောင်ရွက်ပေးခြင်းမရှိပါ။ ကျမတို့ လယ်ပိုင်ရှင်များအားလုံး ဝမ်းနည်းကြေကွဲရပါကြောင်း တင်ပြချင်ပါတယ်။